empene ezo. So empene zitambuza munonga ejwa, ab'eishe-emwe tashobya, reeba reeba ekiina tikyaza aha kwawe. Mbwenu nikyo kyenda kwija owa piki, piki yangye nyowe nangyogize tekwata mu bizibu ebi. Ebi byona bigambirwe obu abaire ari omu rukiiko rw'okurwanisa endwara y'ejwa obutataaha omu muruka ogwa Kemizo okuruga omu muruka ogwa Mabaare ahi barwarize ejwa kandi aba batimbireho ekiina eky'ejwa omu nsharo ya disiturikiti eya Kazo hamwe na Kiruhura. Ahi disiturikiti ya Kazo erikusharira na Kiruhura kandi orukiiko oru rwaba ruri orw'okutekaho empenda z'okureeba ngu oburwaire obwabarikire omu seeri eya Mabaare omu disiturikiti eya Kiruhura ahi turikusharira nabo itwe aha seeri eya Kemizo oburwaire obu tibwatutahirira. Twagamba na community farmers kugira ngu bagire emihanda ei baataho eyaakubaasa kuzibira oburwaire obu okukurosinga. Kimwe ahari ebyo ebi twatsiga twakora kandi eki twaheza n'okutaho ekiina eki turikweta foot bath ei ebyiruka biraabe nibiraba kandi bikanaabisibwa emipiira obwire obwo kureeba ngu tibwatambura. Naayongyera ashaba enkwatanisa omu bantu okurwanisa ejwa ngu kandi batakaitira omuntu weena otarikwenda kuraba omu kiina ekyo eriisho. Abantu abaraabe nibaraba omu biina omwo hatakaagira ou baitira amaisho. Ku oraabe noomanya ngu nookurosinga nooruga oku nooza oku, ebi oraashangye nibagamba ngu enkaito nainga ekiiruka kyawe kiri eky'okuraba omu mubazi kirabemu. Naagaruka ajumirira abatarikurinda embuzi zaabo ngu nibaza kukwatwa kandi yaarabura abariisa abarikweta ababaagi okugura ente ezifiire ngu obumwe niziba zirwaire kwoto. Abariisa b'embuzi hati turi omu bwire butari bwa butoosha, it's not a normal period. Embuzi ezi zikuumwe ziriisibwe ku ziraije kuza aha muguha zize aha muguha ahabw'okuba niziija kutwara ejwa zigiihe omu faamu ezirwaire nizitwara omu faamu ezihuriire kandi nitutunga ekizibu ky'okwenda amaani maingi g'okutamba egyo ejwa. N'ahabw'ekyo twashaba abariisa b'embuzi kureeba ngu mwazikuuma. Twagambiraho n'ekindi kintu ekya kooto. Twashanga ngu omuriisa ku arikushanga ngu ente ye yaafa kandi abe arekye kuba niwe yaateera esimu ngu naateerera omushuubuzi ngu aije amuheereze esente reero ekooto okashanga yaaza omu katare ekaza kwita abantu. Ente ku eraitwa ekooto, omuriisa ateerera omushaho, omushaho aije abagambire eky'okukora. Ku eraabe eri ey'okwokibwa eyokibwe, ku eraabe eri ey'okuziikwa eziikwe. Reero oraagiziikuureyo ekagyenda ekamureetera ekizibu, obwo orubanja rube nirwo rwaba orwe. Ori kansara owa Mbaba, Apollo Kayombo, ogu nashoboorora arikugira ngu endwara y'ejwa yaatandikire kandi yaayoreka amatsiko g'okugirwanisa ahabw'okugira ngu ekiri omu myanya mikye kandi yaayehanangiriza abariisa abarikushereka ejwa ngu bagambe bagirwanise. Ejwa nyowe ngihuriireho bangambira ngu ente ezo zikaruga omu katare bwanyima nateerera omushaho waitu namugambira namumanyisa ekiri omu kicweka kyaitu. Mbwenu eriizooba omu kasheeshe Gisa yanteereraho ati ndiyo ninza owaanyu orukiiko norumanya mugambira nti ningimanya ejo egyo. Kwonka eki ndiyo nindeeba nindeeba ngu ahu twahika twaba nitukwatanisa nk'oku mwija ejo egyo nitubaasa kugiihaho aho ahabw'okuba ekiri omu ka emwe kandi abantu baakwatanisa kureba ngu nituzaho nitutimba ekiina tukore ebyo nibyo bishemereire kuba nibikorwa ejo egyo kubaho. Oriishe enteeko ahabwa Kemizo Seezi Kusiima yaashaba abantu boona okukoresa gye ebiina eby'okunaabiramu ngu kandi baaba batakikozire biri neija kujanjaara omuri Kazo yoona. Ku kyakuba nikibaasika, ebiina ebi tubitaho kandi tubikuratirira, tubikuuma, twekuuma ahabw'okuba nikyo kikuru. Ku turikubikuuma nituba twekuumire. Ku turikuremwa nituba nka eijuma eju eyaashugiire ensi egi yoona hakahonokamu abantu nka babiri omu kicweka omu. Ori omuhandiiki w'eby'empiiha hamwe n'eby'enshohoza aha disiturikiti, Ham Rubinika yaarabura kukwata buri muntu weena orikushereka endwara y'ejwa. Nshaba abariisa kwerinda munonga ejwa kandi nimbasiima munonga kuba batandika kugyerinda tutakagizire omu disiturikiti eya Kazo. Ejwa kuyahika omu Mabaare omu nsharo naitwe abariisa bagyezeho kwerinda nahabwekyo nimbasiima munonga chairperson wa Kemizo na chairperson wa Mabaare kwija kureeba ngu mwakwatanisa kandi mukataaha ekiina. Nimbasiima munonga. Beitu we orikukora nka District Veterinary Officer Alfred Nabimanya Yaashaba abantu ku beerinda endwara ya kooto ngu obwo barikugyema ente zaabo. Bantu mwe muze kwerinda kooto. Kooto nimugyerinda muta? Muze kugyema ente zaanyu. Omubazi ogwa gavumenti nkagwo tiguriyo kwonka abariisa nimubaasa kwetungira omubazi gwanyu omu private, omu private guriyo kandi nigutamba gye ahabw'okuba kooto erimu omu bicweka byaitu ebya Kazo kandi neita. Tingumanya imwe omuri Kemizi oku muraba mwagizire ekizibu ky'ente kufa munonga, ezi ez'akakooko k'omu itaka. Aku mukuhurira. Haza akakooko k'omu itaka ako, kooto neekareetwamu, imwe muguma nimugira ngu n'akakooko k'omu itaka ahabw'okuba enyita niyo emwe. Amakuru aga gaashakwa Siima Naume ahabwa Sky TV ag'enshonga omu disiturikiti eya Kazo.